Rostomili, posłuchajcie, coś Iżech napisał o mojej matce. Ona już nie ma na świecie przez 20 roków, ale parę słów takich oni i doni. Telefon do matki. Kieby był taki telefon do tego świata, kany teraz bywoż, to bych do ciebie zadzwonił, mamo. Kupa bych doł, co by mieć takowe numero. Moglibymy se porządzić, aspoň roz do roka, kiej je twoi święto. Wiesz, wiele liści spadło ze stromów, kiela wody w Pietrówce przepłynęło, a wiele razy miesiączek był kulaty, od tego czasu, jak żeś na zawdy zawziła oczy. Przez te 22 roki, co uście nie ma z nami, na ozajst ogromnie moc tego wszystkiego się porobiło na tym świecie. A świat się zmienił jako kabot obleczony na rymby. Kiebych poradził aspoň roz do roka zadzwonić do tego świata, kany bywoż, to bymy zaszli fulać. Zaszlibymy w czas rano, a skończylibymy nieskoro wieczór. Bodycki by ci miał kupa do powyrządzania. Przeca jak se spominą, to my pospołu radzi drzwi stali, gor wieczór, jak już na polu był ćmok. Kupa bych doł, co by aspoň ze 4 godziny się ze tobą tak oto podrzistać, jako kiedyś. A bobaj kieby był takowny cuk, co by nim szło rajzować do tego świata, tego twojego świata, kajże je teraz. Kupiłbych se listek na Bahnhofie w Zybrzydowicz, a siodłbych do tego cugu, co by mnie zawiózł do dziedziny, kany teraz bywoż. Można tam hanej wysoko kańsi w chmurach. Natargłbych najszumniejszych kwiatków na miedzy, co ich naisto nie lza nigdzie dostać, a przyniósłbych ci do izby. Kany by już woniało koło oczami. Coś ich tak rada piekła, a one były najlepsze na świecie. Nie musielibymy ani nic rządzić. Iny bymy siedzieli po cichu, bo czasem bez słowa idzie żyć więcej, jako przy wyrządzaniu. Abo oto mieć takownego pocztorza, co bych mu dał pismo, co ci go napisał na dzień matki. Dycki byś mi potem na to pismo odpisała, a potem bych caluczki rok czytał każde słowo z 1000 razy. Furt dokoła. Jakżeś przy mnie była blisko, to chcę wiele razy tego nie włożył. Gdzie proterazy wiem, że każda chwila z tobą, mamo, była drogsza jako najszczersze złoto. Jeszcze aspoň cię mam na fotografiach, a na jakimś filmie. Tuż z tego furt pamiętam, jako żeś była. Jako żeś się śmiała, a rządziła. Mam takowną jedną fotografię, co my są pospołu w izbie. Wiesz, chciałbych do niej wleść, a zaś być tym małym dzieciem, kiej mi było oto 2 roczki, a przyciść się ku tobie jako kurzątko ku swojej mamie, kwuczce. Chciałbych do ciebie, mamo, jeszcze ostatni raz zadzwonić, ostatni raz przyjechać, a dać ci kwiatki, ostatni raz napisać ci pismo, jako cię mu mrot. Dzisiaj ci mogę iny rożnąć świeczkę na grobie, a se ku niemu na chwilę czymknąć, ale w moim sercu będziesz już zawdy, pokiel bydem drepsił po tym świecie. Dziękuję ci, mamo, żeś była.